Guys, gimana tuh tugas dari dosen kemarin? Kalau gue sih belum ya, gak tahu si Ayu. Kalau gue sih belum juga, kan masih lama, tinggal 1 minggu. Iya sih, kurang 1 minggu lagi. Tapi kan alangkah baiknya kita tuh kerjakan dulu, guys, biar kita tuh bisa santai. Bener. Ya udah deh, aku bantuin cari referensi. Terus itu kita diskusi ya. Setuju? Setuju banget sih. Ya, kalau kalian pada setuju, aku mau balik cabut dulu deh. Ya udah deh, pada kembali ke habitat masing-masing. Eh, emang kita hewan? Alhamdulillah. Bânnya' baju. Berdagang ala Rasulullah. Ontong sakonè', penting berkat. Lo ghi' lanjut ajhâlâna polè. Pola romana pas tadâ'. Kalangkong, Mi. Anu, ngar-sangar, rè. Èngghi, ngar-sangar, èngghi. Oke. 5.000 tello', Mi. Eh, tèmbhâng, tèmbhâng karo alako nè bânnè sini, Cong, alako rèya bhâi, Cong. Èngghi. Iyâ, tèmbhâng karo alako. Cong, ngèco', Cong. Èngghi. Mèlè nè, Kak. Ini tello' 5.000, Cong. Alhamdulillah, dhâghângan la paju kabbhi. Adhu, dâ' remma ko' sè la èbuwât rè, yâ. Duh, arapa na'-kana' rè? Mara terro nyebrang, ngara kèng tako'. Iyâ, entar napa? Jemma, Lè'. Molèya, yâ, Ka', buru dâteng kampus. Oh, iyâ, mara tontonnaghi, nah. Oh, iyâ, Ka'. Ya wis, kan, Dina, enggak, ya? Iyâ la, Ka', kalangkong, yâ, Ka'. Oh, iyâ, ta' padâ. Salam kenal, Ka'. Tang nyama Ayu, Ka'. Oh, iyâ, engko' Riyadi. Sehat, ya? Iyâ, Ka'. Kalau bukan dari tanganmu, mana Tapi nyanyian ma' nyaman sekarang, ya? Lu coba entar yang dulu, deh. Penasaran kok. Aku tak akan dapat mengenang cintanya. Oh, sisa orang yang kucinta semua. Apa, wi? Dhâddhi kakè ra bungsa nyanyi mureng. Pola anu ra dangdut akademi, kan? Ini pas koro ghu setan ka gue. Betul tak diundang, pulang tak diantar. Oke, gung kerombian lorana. Oh, tun, Jong. Teng dimma jârèya? Tengah taè. Kena, Cong. Abah tak aja. Iyâ, iyâ. Dâmma rèya abina? Tao, palèng rowa nyales kacang. Iyâ, engko'. Nyales kacang, Bro. Iyâ. Iyâ. Lu, Bang. Bânnè bâsa-bâsaghin bân engko'. Jhân towa, ro. Bânnè, Cong, lè ta' kennèng anu bi' engko' bân, Cong. Ta' binè, Bang. Engko', wi, lè tao bân, yâ. Engko' satèya ta' mèkkèrna binè. Sè partama, engko' ghi' akuliah. Dhâddhi engko' ghi' fokus dalam kuliah engko'. Engko' ta' mèkkèrna binè ghi'ân. Iyâ. Oh, lu, Bang. Bân akuliah è dimma, Bang? Ta' jhâu tang kuliah, wi, neng cabang. Yes, keren, men. Oh, duwân aja. Pola kakè akuliah, mayu. Tao, Bang. Asllina engko' terro akuliah, Bang. Kèng tako' koro. Tako' engko' rè, tako' dhâggi' anting dâpa' ka kampus, ro. Tako' jatuh cinta. Ajiyâ sè nyaman, Cong. Nyaman, nyaman. Pas abinè. Wuh, ajâriyâ. Kancana terro akuliyah, pas terro abinè. Mellang, wi. Dhâddhi rèng binè' terro èpakana cinta malolo. Pas èpakana janji malolo. Mon è kampus rè ciwi-ciwi. Beuh. Pok, dâ' iyâ, wi. Sèmong jhâ' na'-kana' sè tèro dâ' iyâ. Pakana cinta, pakana janji malolo, ana'na orèng, yâ. Wuh. Oh, jhâ' ngobijak, kakè ta' rèng jârèya kalakowan bâ'ân jârèya. Dimma, Cong? Dimma, dimma, mara. Mara, Pak, sandal, mara. Iyâ. Ambu, ambu, padâ. Ma' ngoso'an. Torot. Ya wis, mayu, desa. Mayu. Andi' ana' binè' rè sossa. Rajâ tangghunganna. Salala kuliah, jhâu dâri rèng towa. Ya, Kak, kopina. Oh, iya. Lakon, Dek? Iya, Kak. Ma' nyaman? Caranya pulangin, Kak. Iya, can kan mulai, Kak. Dâ' emma. Oh, lah datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma' ngadâ', Na', sè molè. Mè' ta' adhântos ujian semester ghâllu. Sè orèng anu, Mi, sebelum ujian semester kassa', pihak kampus mabâdâ istirahat sejenak. Sè èkoca' Pekan Sunyi. Oh, iyâ. Orèng sapa, Dil? Dhibi', Bâ, lèbât kottha. Oh. Ampon. Pangkuwan, Bâ, pas abhâreng ka pasèra, Bâ. Iyâ, enjâ' rowa, jhâman satèya tako' mèla èdhi-dhibi rowa. Iyâ, sampè' apa acarana? Ko' tako' dâ' iyâ. Insyaallah, bhunten, Bâ. Ènga'è, Na'. Haram hokomma orèng lakè' bân orèng binè' apolong mon bânnè mahram. Èdingngaghi. Èngghi, Bâ. Iyâ la, kono mèn kuliah, pokokna. Èngghi. Bâ'na sè molè lèbât è bungkana lèbâr rowa, yâ, Na'? Iyâ, Mi. Arapa, Mi? Ta' bâ'â apa? Bâ'â, Mi. Kèng alhamdulillah, Mi. Ko' bisa lèbât, jhâ' rèng bâdâ sè nolongè engko', Mi. Sapa, Na'? Ta' tao, yâ, Mi. Jhâ' rèng ko' anyar ngatèla'. Terros dâ' remma carètana ma' bisa nolong bâ'na? Ajiyâ, Mi, engko' lèbât, Mi, tako' engko', Mi. Sènan ngara orèng jiyâ ngatèla' sèngko', Mi, pas nolongè engko'. Ghântheng, Mi. Jhâ' ngèranyèng, Na', tako' èkèdhing abana. Kan abah entar ka lao'na, Mi. Oh iyâ, loppaè. Iyâ, tiyâ la ko' ghi' mandi ghâllu, Mi. Iyâ, Na'. Bismillah, ya Allah, mandhâr teppa'a ka skater. Alhamdulillah, alhamdulillah, 4 juta, 4 juta maksodda bâ'na, 4 juta. Lu ghâllu. Kèng ghi' potera polè. Pola rowa pa' rejhekkèna. Kèng èghibâ'â umroh. Apa sè lako Robbi? Tao, yâ. Maju entar, Kak. Ayo. Iyâ, iyâ. Terus. Dhâddhi kakè ngobâ'â, Cong? Iyâ, apa, Cong? Sè ta' dhusa. Ta' dhusa ghi' iyâ, sè ta' dhusa, iyâ. Ajiyâ haram, Cong. Mon la haram, rè pagghun ghân dhusa. Bilâ dhusa rèya maso' naraka. Huh, jhâ' mon na'-kana' satèya, pas la dhâddhi malaèkat. Engko' bi' bâ'na la ghi' ta' ètemmo ahèrra jhâ' pas langsung avonis dâ' iyâ. Nu'aiman bhâi, sang pendosa berat, dirindukan bân penduduk langit. Iyâ, ro Nu'aiman, kèng polana tobât. Iyâ, kèng engko' padâ. Pon ghilâ sè tobât. Iyâ, lu ghâllu, Bos. Ngolè 2 M ghâllu pas umroh. Apa bâdâ Mekkah, wah? Wah. Arao bro ghâllu, pas tèdung, pola ro tapporon kèlap. Huh. Ler. Mayu, Sawi, mayu. Huh, jhâ' mon Ibong bi' Dawi, pas pèra' dhâddhi panitiana sowarghâ. Èrèken mon engko' ngara ta' andi' pintu tobât. Huh, dina ko' lanjut maèn ghâllu. Lis. Apa, Bit? Ta' ngèdhing kabhâr, bân? Lah, emang bâdâ apa? Satèya osong ojhân nas-panas arè. Ya, terros? Mon can rèng lambâ' bâdâ rèng ngandung dâ' lakèna. Udah lagu lama aja, satèya zaman modern. Dan perkembangan zaman sangat maju. Ku tao engko' cè' la kaloca'an rèng lambâ'. Ayo, entar kon Ayu, bhâi. Emang Ayu molè Madhurâ, apa? Iyâ, molè bâri'. Ya, ko' ngibâ berkat. Dimma, ayo pas mangkat. Yuk. Eh, Bi, Bi, apa, Cuk? Sa' mara sabâ' HP-na ghâllu, jhâ' lo' komen serot, boy. Apa? Wah, jhelling rè andi' ro. Ma' ta' seperti biasanya. Iyâ. Ayo, kentare. Ayo, ayo, ayo. Yuk. Ma' ngalamun. Udah apa dia? Pola arè sè koca' getaran cinta, Bi. Uhuy, ta' jatuh cinta na'-kana', Mat. Mungkin, Bi. Getarannya terasa dalam dada. Mending gua ghâllu. Iyâ, Wi. Antar ongghu, Wi. Apa? Lu ghâllu. Bân jatuh cinta ka sapa? Ayu nyamana, Wi. Orèngnga seindah buih di lautan, serta seindah sang rembulan. Ayu, aro mon ta' sala ana'na Ciros. Engko' tao roman roco, aro ana'na tang tatangghâ rowa. Akuliah ka Al Khairot, kèng kabhâr satèya molè dâri kampus Peran Pekan Sunyi. Lu ghâllu. Kakè katemmo neng è dimma bân Ayu? Bâri', Wi, neng è Bung Lèbâr. Kan sorona kakè bâri' tadâ' ngongon, kèng katemmo bân Ayu, ra. Jhâ' mon lakaran serius, kakè mayu terraghi bi' engko' ka romana. Kè mon cè' lakar sayang ongghu, bân. Iyâ, kana. Engko' cè' nèser, apa cè' sayang. Sampè' ka mèmpè malem, ma. Entos ghâllu, Yu. Rèng atè, polana rèng lakè' jhâman satèya karo pènter abhânta, tapè ta' bisa aghâbây bukti nyata. Yâ, ta' sakebbhina rèng lakè' dâ' iyâ, Bit. Bhender, ta' sakebbhina, tapè kabânnya'an, sih. Na' Ayu. Iyâ, Mi. Mellèyaghi tellor sakilo, Indomie ennem. Iyâ, Mi. Iyâ, Ma. Ayo, Ma. Yuk. Bhender ongghu can kata-kata rowa. Cinta itu tak seperti sepintas laut. Kau tak bisa merabanya, tapi kau bisa merasakan getarannya. Jhâ' mon kakè pagghun karo slot malolo lakona. पाके तुमको आए यकीना। Dimma, Lè'? Adâ', yâ, Ka', èsoro Ummi lè-mellè. Oh, iyâ, tè-ngatè. Iyâ, Ka'. मैंने जो चाहा, मुझको वो ही मिला। क्या दिल में तेरे मेरी जगह है, या फिर ये जो Cuma rèya bân Ayu sèrèng nèser, Wi. Kencoran iyâ. Iyâ, kèng engko' sabbhân pernah ngèdhing kabhâr. Kabhâr apa, Cong? Ayu rowa koca' èjhudhuwaghi bi' abana bi' Rahman. Serius kakè, Cong? Abâ' iyâ, Wi. Jhâ' engko' tatangghâna. Dhâddhi sakonè' bânnya' ro tao kabâdâ'ânna. Oh, tao. Iyâ. Ayo, Cong, kopina, Cong. Èngghi, Bah. Dâ' remma kakè, Cong? Èngghi, manabi ghulâ siap, Bah. Dâ' iyâ, Na'. Ayu rèya rencanana bi' engko' kèng marèna kuliah, terro èpapolonga bân bâ'na. Èngghi siap, Bah, torè, Bah, ngèrèng kasokan torè bilâ, Bah. Alhamdulillah. Iyalah, iyalah. Oh iyâ, dâ' remma bisnis, Bah? Mengenai bisnis ghulâ nèka, Bah, pon berjalan 1 tahun lebih, Bah, mengenai bebek pedaging untuk wilayah Madura nèka memang distributor utamana ghulâ, Bah. Hebat, ya, Cong. Èngghi, Bah. Lè', bâ' sala'a mon sèngko' nyabâ' tarèsna sè cè' dhâlemma. Sanajjhân abâ' nga' rèya kabâdâ'ânna. Enjâ', Ka', ta' sala. Sèngko' bâdâ. Sakalangkong, yâ, Lè'. Tapè sèngko' aromasa langka, polana dârâjhât engko' bân kakè ta' padâ. Enjâ', Ka'. Cinta yang sesungguhnya rèya tidak diukur dari materi, tapè dilihat dari ketulusan hati. दुआ भी लगे ना मुझे, दवा भी लगे। ना मुझे जब से दिल को मेरे। Eh, tunggu. Ayu ke mana ya? Kok nggak ada kabar? Padahal satu minggu lagi kita UAS kan? Nggak tahu ya, aku chat gak dibales. Mungkin sibuk kali dia. Terus gimana dong soal tugas hariannya kita yang kemarin itu? Ya gimana, Ayunya aja kan belum bisa dihubungin. Padahal kamu tahu, pengumpulannya itu satu minggu sebelum kita UAS loh. Ya gimana, ini kan tugas kelompok, bukan tugas individu ya kan? Ya sih, memang harus mengerjakan bertiga. Aduh, UAS makin mendekat, tugas kelompok belum selesai, makin pusing deh gue ya kan? Ya udah, kita tunggu kabar dari Ayu aja gak sih? Ya oke deh. Ing, engko' rencana bâ'na terro polong ka Man Rahman la marè wisuda. Dhâddhi, bâ'na pasemangat jârèya, kenceng lekkas lulus. Anu, Bah. Arapa? Ghulâ ghi' ta' siap. Adâ' remma? Ma' ta' ngèdhing? Ghulâ ghi' ta' siap. Korang ajhâr. Abâ' sè ajuwâng molaè lambâ' sampè' satèya. Eh, dâ' iyâ la sabâlâssa bân bingka, Bâ. Pas dâ' remma sabâ' dimma mon abâ', mon bhânten bâ'na èkèdhing bân kalowargana Rahman. Saporana, Bah. Jhâ', ko' ta' mau tao. Pokokna bâ'na kodhu apolong bân Rahman, dâ' remma bhâi carana. Arapa kakè, Cong? Ma' marennong. Bi' bâ'na Riyadi. Satèya la-ngallèya ka bâ'na. Ah, engko' satèya la ta' andi' tujuan hidup. Ella, jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Engko' paham ka masalana bâ'na jârèya. Marghâna slot, kan? Iyâ, bhender, Wi. Engko' satèya cora' la bhurung sè umroh. Otang karo talabuyan. Marghâna slot rèya. Engko' kan la marè ngoca' ka bâ'na. Ambuin, ambuin. Adâ' kasta bâdâ è adâ', pagghun kasta bâdâ è budi. Iyâ, Wi. Engko' satèya la kasta, Wi. Mara bhânto engko' satèya nyarè jhâlân kalowar dâri rèya kabbhi. Engko' majâr tang otang rèya kabbhi. Iyâ, mongghung karo masalah jârèya. Mungkin bâ'na ta' gengsi. Bâdâ uwa' ajhuwâl kacang noro' Riyadi, ro. Iyâ, Wi. Engko' satèya la ta' mandhângnga gengsi. Poko' ajâ la dhâddhi jhâlân halal ka engko', engko' pagghun noro', engko' pagghun alako. Mayu bilâ bhâi engko' pagghun noro'. Sè pentèng ajâ jhâlân halal. Oh, iyâ mon dâ' iyâ, iyâ engko' ghi' abâlâ ka Riyadi. Iyâ, Wi, nyaman jâ, bâlâ. Eh, lihat tuh si Ayu. Kenapa ya? Kok akhir-akhir ini aku lihat dia tuh lagi murung kayaknya. Iya, Ayu lagi murung deh, Kak. Yaudah, kita samperin. Yuk. Yu, kamu kenapa akhir-akhir ini kok sering murung? Cerita dong, Yu. Kita kan saudara, ya kan? Iya, bener banget. Jadi gini, guys. Aku itu habis wisuda mau dijodohin sama Abah. Dijodohin? Wow, dari kalangan mana tuh? Tampan nggak, Yu? Sepadan nggak sama kita? Nggak tahu sih, karena aku belum ketemu sama dia. Di, maju Ayu, Di. Iya, Ayu. Iya. Iya, bentar. Udah dinna, Lè'. Eh, dia siapa? Sok akrab banget, kamu kenal sama dia? Nah, ini guys, alasan aku nolak permintaan Abah. Hah? Kamu yakin? Mau nerima si miskin, gembel, compang-camping kayak gini pakaiannya, bawa kacang pula? Come on, Yu, kamu itu orang kaya, cantik. Gi, kok kamu gitu sih, Gi? Kak. Wis, Lè', saporana. Engko' aromasa ta' pantes abhâreng bâ'na. Soalla bâ'na orèng samporna, sedangkan abâ' orèng sè èna. Enjâ', Ka', ella ca-ngoca dâ' iyâ. Engko' pola bhâreng bi' bâ'na ta' arapa maghâri' sangsara. Enjâ', Lè', saporana, Lè'. जब सांसें भरूं मैं बंद, आंखें करूं मैं नजर, तू यार आया। Dâ' iyâ, Man. Engko' bi' Riyadi bâri' kan nyalès kacang. Lah, kateppa'an jiyâ katemmo bi' Ayu. Lah, terros bâs dâremma, Yu? Èbâs-abâs Riyadi bi' Ayu rèya, cora' salèng nèser ta' bisa pèpèsa. Dâremma mon bâ'na sè mangala? Iyâ, mon engko', iyâ bhâi. Mon sakèng nyarè Riyadi bân Ayu terpaksa. Karena sesuatu yang tertanda tak akan pernah terbuka. जब सांसें भरूं मैं बंद, आंखें करूं मैं नजर, तू यार आया, दिल को करार आया, तुझ पे प्यार।